Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Candidate. Period. Nothing like cadreism, whatever. That cadreism was instilled by the same candidate's weakness. That is the truth that we're speaking today. You forced us, you forced me to go that way because of the way you are coming out. We want to tell the truth. Ulelanda fye muna tube careful. Indeed, this is what I'm also saying. Let us be careful. Abantu ekyo bakeni mwibapatikisha. Ichalengele ba PF tupone. Twaile necho abantu bakene. It was because of a wrong candidate. Not because of cadreism, not because of corruption, not because of arrogance, not because of whatever, but because of a wrong candidate. We were forced out of power. So, talking about issues to do with what I think that is very wrong. My submission. Thank you. Hey, kwena mwe bantu fimo tuleumfwako ensoni nga tulelanda walolesha wafukama wapepa nelo walanda wapepa kuli Lesa kwena mwe Lesa efyo ndesapota chinshi ndesapotela ifi chinshi ndesapotela babwana bakainde ichilima kwena mwe bantu bakwa Lesa nangu tapasoswa mukasuba katande munwaka monse bo ebo mule emo mulenda monse nga twalolesha ukuchita kompeya babosi bakainde ichilema ifintu efyo basangi efyo basangilepo fye kwena fye nangu tapasoswa kwena mwe bantu bakwa Lesa fyo baisangile pali 17 kwacha ubunga babusangile pali 150 kwacha but today compare the two mwe bantu bakwa Lesa kwena ha kwena omwina Zambia alipofuka mwalipofuka amenso yalitulika tamufwaya kulolesha ebingi tamufwaya kumona ifye fyakweba ati we muntu balekweba ninola umfa but kalisheni mukamone fyo bakesamba okuposa amabwe mu 2026 kamingi tulelanda tamulefo okumfwa mulelolesha mwilamona kwa mwilakwata fya amenso apakala kwa chitubundi nga balelanda nomfwa muleumfwa mwebena Zambia lesani mipela amatwi muleumfwa nokulolesha nokuchita kompeya tekweba ati nsoka ilese mukusuma paka pakanwa na na utulumuna n'amenso na pakalika n'amatwi kwati ni uli omuntu nanika nechilengwa na Lesa muleumfwa abantu nga balelanda moneni compare the two ba president bakainde ichilima ba bosi akainde alandile okutila nga nangila mu buteko for 24 hours nkachinje fintu fyo ero twalelanda kuli ubu buteko bwa UPND abantu balemama baka abantu balelila abantu baletila yo baediga lungu ni bakabwalala ubu buteko bwa bakabwalala noma mune file chitika mu kyalo chesu cha Zambia ama homosexual insale fipo mu kyalo kwati mwe bantu mwalifuilwa nangu kwati mu kyalo mwali benkondo kweno ubu buteko tatwishoko bwafuma nomba akainde bapeshe balopole bantu efyo twalelanda abena Zambia tabamfwile ubungana mu 2020 mu 2026 ukalunde na next month lunde obunga ala akainde balopoli abena Zambia bantu tabomfwa amenso yalipakalala kwati tubundi nangu changa ujali ku kuchimu kyaleli ensongwa ala akainde balopole ala akainde lopolo mwina Zambia pakuti ala akainde bafuli obupuba abena Zambia bantu twalilandile ubu buteko bwabakainde bwabakabolala ubu buteko chapalyoko bukatwala ekyalo ubu buteko bukona ule ekyalo ala akainde balopole ala akainde bapeshe bantu takwabekwe fintu fyona ikaso mu kyalo imfumu ikyalo kileonaika shiletamba ishamfumu shiletambika iche ichi kyalo kileonaika baletamba ala akainde balopole ala kulunda fye fyuyo bantu kwena fye mwe bantu bakwa Lesa mwe bantu bakwa Lesa Lesa nimpela amatu ifintu fyasangilwe palishinga nga mwati muchite fye compare fintu fye fyonse. Mutumakona fye monse nga walolesha mutumako fyonse ifintu fyalinina, takuli ico wingalanda ukutila ati ici cali bwino. Awe, nangu ababweshako fye kuli ci, ala Hakainde bapeshe, but ifintu fileonaika ati yo fikesaba bwino ku ntanshi. Hakainde bapeshe pakuti umwina Zambia amatwi yaleke ukupakalala, amatwi yambi ukumfwa, pantu takwaba bamipela amenso nolalolesha. Ala kwena Hakainde balopole, fwafye nangu bwembya balopole pakuti baleumfwa. Takwaba kwebwela nini icalo so ukwisa lunda ubunga, ukulunda umufundo, ukulunda fyonse fyaba fye fyonse. Ala Hakainde balopole, ala Hakainde bakape, pantu twalimyebele. Ala mwe bantu, uyu muntu mulefwaya ni kabola, ala ebashitishe fimakampani. Abena Zambia tabaumfwile. Ala Hakainde balopole, bapeshe, lunde fintu. Kwena ubu buteko tatwisheko bwafuma. Ala kwena awo kwena takwaba iyo, kwena ifintu fyalinina, ifintu fyalionaika mu calo ca Zambia. Kanshi ukwikala fye fini mwaikele, twalimebe. Ala mwe bantu, mwe buteko tabachinja nge fitenge, baima ukutoluka. Alikene, akana bosi wenu, akana ukutila ine nshile mpatikisha nangu tamumvotele. Umuntu akwebe fyo, but waima nepo wikele na wana pakalika amatwi yana ayasakalala ku mutwe nabakana ati aba bantu balitemwa namutwipaisha mwe bantu, mwe mfwa mwe namutwipaisha, tulecula. Ala Hakainde bapeshe, ala bakape, takwaba mwalitwipaisha muli ici calo, ifintu fyalionaika, mwalitulengesha mwensoka mwe mwalitwipaisha. Twalimyebele twati uyu muntu ni bakonaula ba calo, aba bantu ebashitishe ifimakampani, mwababwelelela ukuya bakonkela ukuya babala. Ala Hakainde balopole, tumone amatwi efyo yakalasakalala ku matwi, tumone. Ala abantu balelila, ala abantu nabonda, ala abantu bashele imisakalala, ala abantu bashalile ku matwi, abantu baleilishanya, amabamba yalesensela, abantu baleilishanya, munda mulelila, mumala mulelila, balekokota ifyumbu. Hakainde bapeshe pakuti tumone ubuchushe ifyo twalelanda. Bantu nga balelanda, abantu wabala kwati wateka kwa matwi panshi, wateka kwa matako panshi, umuntu waumfwa ifyo balekweba abantu. Takwaba kweko umuntu ukukana umfwa so kwati mwina fyalo nangu tatwishe kwafuma. Wena UPND nayo naule chalo, aba bantu baleya fye na apeni aba, pantu takwabako abantu balelanda nolamfwa iyo. Kwena awo kwena nomba mukatwibukisha. Nomba soko babulile amaphotos yesu balefyantikapo palya, filepilibula inshi? Mutwebeko, pantu tatwishibe chakuti nabambe kulachita amaphotos yesu baletuma pasha amabuloko pamyabo. Ifo twalandile pali sopo, bushe ifo twatwele sopo kuikelenge abeshimane fyabene okwene fitundu filanshumfwa shaishiwa nepo ningambile fyakuti baminista balelanda ifi shafishiba ine. So mututile ku explain echo batu babikira ama pictures yesu palya, batwebe napo nga bukali bwaifo okukalipisha pakuita Protect Patriot Front, tatwishibe. Batulondololeko kuba attackingile nani ama voice note yesu nama kusenda ama pictures yesu. Iyi page vaneyi is loud and clear. Niyolembewa "I love Innocent Kalimashi." Kalimashi Innocent aliko pa group apa. So why are you failing to say, "Innocent, come and clear yourself here"? You are here, not mwambo kupitana mumbala ati no, Innocent Kalimashi size ba page bamufakirako chabe. Bandani bamene bamufakirapo, eh? Including vinthu vamene tenzoseka cheva kuti ni ndiyo tazifaka paja bafakapo. Then you want to accuse innocent people, As we are being insulted day and night pamene apa, mwe bantu bakwalesa. Anyway, it's your page. We'll meet in the battlefield muma elections. Te nshita ya kutukanana ino, enough is enough. Shalenipo mukwai na page yenu. Mwilalanda na pamali recruitment ya mubuteko alecitika, muleke kulandapo imwe mujamaijakazi nga twakonka sana. Imwe mwalesenda omuntu ni grade 7, mwamupela ubushilika, eh? Umuntu ni grade 7, mu grade 7 alaishiba kulisha mfuti, teshibe nefya kwikata. Imwe kumulanga bacho pantu chililefi umuntu afwile study bwino bwino grade 12 certificate, apita ku sukulu ngefine na ku sukulu ne Mr Ground panincha nangu naisa ingile nchito kalabelenga kalati understand. Mwaingisha amafontini yekaeka mu government nichife bali ali pabwino nga ntunga kusikilina pandemyeva ni afu ichalo afu nomba bali muntu ale kumisunga fye kuzesikoko mwaingisha fye fimpowosa fyeka shile nama ghost workers bonse mwabaimwe mchamaijakazi. Elo lero mulanda pali recruit ningufu oyo mayo lesaba iloyo wa kuchingolo oyo alelanda ati yo tumwene fe free province apa uyo mayo mumwebe oyo mayo oyo kuno makuna ali mwebelepo nali muchitawoni talefo okumfwa oyo mayo lesaba ilo wa kuchingolo oyo uyo tumfa chimayo mayo oyo lesaba ilo oyo mumwebe awo mwila abasuka nokubasuka aba mwila alubikamo ba PF ni baimwe mujama ijakazi ebaona ule chichalo ba PF yalife bwino. Moneni nga tulelanda cha abantu balifwe emitwe nishina twishiba nga mwalolesha sana PF ofuta basata baisa yaliambile bwino sana kaedi kalungu fyafuta bababika pona fyonse fyaonaila mwene nofu baishile chita guys koti wanyawanya mwene nofu bambile kubachita nango abene nde papa na bamunina ne pakuchi baye kuli baye aijaka pantofu babachitire fye bamunina nofu babachitire fye nende papa no kupapa mwandini bamunina kuti basangwa na baijaka nga bekala fe kuchipani chabo kula ino nshita nge baliko bamuninane nga bekala fe kuchipani chabo kula ino nshita nge balipo nge baliko numba katisha urupia nabo nichiwa urupia anyway urupia nichiwa urupia nichiwa ukufirwa fye okushipa fye okushipa fye okushipa fye, eh? Pantu nga balikele nangu nikujere nga balifuma ino nshita nga balelya nokulya nga balesalula nomba olupia ni chiwa cha chini olupia ni shetani. That's why no munandi 3 steps are behind nasobana nomba nasobana 3 steps behind achitayo kuwa letunu na fefimeso grassroots media shani 3 steps behind nasobana nomba munandi wako kwati afirwa nomba pa asangwa na baijaka tapari file chitika ayo ko kwata stance no shitofo yaba ngai ne wikala fe no go TV no TV but ndeikala, eh? Abo baijaka kale bambokwesha we umfwa twala kuchita empower oteka omutima na timo fuseke nimwe mwaliona ule chipani mwe ifo pano batulebo mfya kwesukulu kaine nalya kusukulu apa so kubo mfya kwesukulu apa, eh, tulefa constitution ukuikonka ichipani cha chali kwata constitution ichipani no chefi barechita uyo grassroots media nombale moneka fe kwa chichimbi chimbi kwa chichipaso pamenso kwa chininganse nga wachimona pamenso kwa chichinganse cheka cheka chi grassroots chopper 3 steps behind nga chasabaira chilera nchalo resho kuta pali no ule chimfa muchalo nombapa grassroots chopper 3 steps behind ero chonse chile chitataki buteko anto ngani baimo mujaka zabaleteka techi chilande no kulanda, eh, techi chilande no kulanda 3 steps behind. So tulelande fishing kaifota tulebe pobufi so imwe mwe balelanda pa buteko balile nikulanda pali rebranding first pantu apa twashala na 2 years ichipanda tukwete party president mulesa sabaila apa mulefa mpere ba mundibira chibaki ateka tapali ukasumina ichipani ndetoba ichipani ndetoba nga chakwati mwapera ba mundubire na mwapera ba munina nenkatoba because eba lengere chipani chiruse so nde chitoba no sampano PF mwilalanda na pamali recruitment ya mubuteko alechitika muleke kulanda po imwe mujamaijakazi nga twakonka sana imwe mwalesenda omuntu ni grade 7 mwamupela ubushilika, eh? Umuntu ni grade 7 mu grade 7 alaishiba kulisha mfuti teshibe nefya kwikata imwe kumulanga bacho pantu chililefi umuntu afwile study bwino bwino grade 12 certificate apita ku sukulu ngefine na ku sukulu ne Mr Ground panincha nangu naisa ingile nchito kalabelenga kalati understand mwaingisha amafontini yekaeka mu government nichife bali ali pabwino nga ntunga kusikilina pandemyeva ni afu ichalo afu nomba bali muntu ale kumisunga fye. Ku Zesco ko mwaingisha fye fimpolosa fyeka fyeka shile nama ghost workers bonse mwaba imwe mucha my jackers. Elo lelo mulanda pali recruit ningufwa uyo mayo lesabailo uyo wakuchingolo uyo alelanda ati yo tumwene fye free province apa. Uyo mayo mumwebe uyo mayo uyo. Kunuma uku nalimwebelepo, nalimucitaho ntalefo. Awo mwilabasuka no kubasuka aba, mwilalubikamo ba PF, ni baimwe muja my jackers, ebaonaula ici calo, ba PF yali fye bwino. Moneni, nga tulelanda ati aba bantu balifwa imitwe, ninshi natwishiba. Nga mwalolesha sana, PF after ba Sata baisa, yalyambile bwino sana. Ba Edgar Lungu fye after bababikapo na fyonse fyaonaila, moneni ifyo baishile cita Guy Scott wanya wanya. Moneni ifyo bambile ukubacita, nangu abo bene ndepapa na bamuninane pa kuti baye kuli ba hijack, pantu ifyo babacitile fye, bamuninane ifyo babacitile fye. Ine ndepapa no kupapa mwandini, bamuninane kuti basangwa na ba hijack. Nga bekala fye ku cipani cabo kulya, ino nshita pa nge baliko bamuninane. Nga bekala fye ku cipani cabo kulya, ino nshita nge balipo, nge baliko. Nomba katwishi ulupiya nalo ni ciwa ulupiya. Anyway, ulupiya ni ciwa. Ni ciwa, ulupiya ni ciwa. Ukufilwa fye ukushipa fye, ukushipa fye, ukushipa fye. Eh? Pantu nga balikele nangu ni kujele, nga balifuma ino nshita, nga balelya no kulya, nga balesalula. Nomba ulupiya ni ciwa ca cine, ulupiya ni shetani. That's why no munandi 3 steps are behind. Nasobana nomba, nasobana 3 steps behind. Achita ayo kuwa letununa fye fimenso. Grassroots media, shani 3 steps behind. Nasobana nomba munandi wako kwati afirwa nomba pa asangwa na baijaka tapali file chitika. Ayo ko kwata stance no shitofo yaba. Nga ine ne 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 wikala fe no go TV, no no TV, but ndeikala. Abo baijaka kale bambo kwesha we umfwa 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 twala kuchita empower oteka omutima na timo fuseke nimwe mwaliona ule chipani mwe ifwa pano matulebo mfya kwe sukulu kaine nalya ku sukulu apa so kubo mfya kwe sukulu apa tulefa constitution ukuikonka ichipani cha chali kwata constitution ichipani no chefi barechita uyo grassroots minja nomba le moneka fye kwa chichimbi chimbi kwa chichipaso pamenso kwa chininganse nga wachimona pamenso kwa chichinganse cheka cheka fye chi grassroots chopper 3 steps behind nga chasabaira chilera nchalo resho kuta pali no ule chimfa muchalo nombapa grassroots chopper 3 steps behind lero chonse chile chitataki buteko anto ngani mu ngani ngani baimo mja majaka zabaleteka techi chilande no kulanda techi chilande no kulanda 3 steps behind. So tulelande fishing kaifota tulebe pobufi so imwe mwe balelanda pa buteko balile nikulanda pali rebranding first pantu apa twashala na 2 years ichipanda tukwete party president mulesa baila sabaila apa mulefa mpere ba mundubira chibakia teka tapali ukasumina ichipani ndetoba ichipani ndetoba nga chakwati mapera ba mundubire nangwa mapera ba munina nenkatoba because eba lengere chipani chiruse so nde chitoba no sampano PF fwe bantu twa muri bu pastor bwabo mwe bantu twamfile muri bukwacha kwacha mwe bantu twamisa lisho tubanda mwaleshitishamo bandi mwaleshitishamo fe amatishu nama ne nyereti etubanda mwatekere ilelo muli bashimuchindikwa ilelo mwaletema amalasha mwaleshitisha fya mabwanwa twamichindamika ifwe mukuipela kwesu nomba twafweni muli fya twamichindamika twasangu Mungu fwe sana ine kalumba ndelanda pano tupange chako sana no tukulashani ne nshima to making sure muma constituency monse amali mupiza aba bonse peka bo wakupita iyi kampeni tume na amaka sana peka bo wakupita tukabona siti toko yabo ukayala abatwala peka banangufe umo wakubwera kunganda ku parliament tusendi abantu abapya aba bantu abapena bena before tabalaya twala bapangana ilo. Good evening everyone on this Luapula UPND Luapula members. I just wanted to say I apologize. I always come up very late. My schedule, I think, is just too tight, you guys, running up and down and stuff. But anyway, I'll soon have time to spare so that to be blogging, even as I prepare myself to return to Africa. I'm listening to my brother. I've not finished listening to your audio recording. This is what I want to tell you, the UPND members, if not countrywide. Let's stop accusing PF. Let's stop talking about PF. No, things are not moving because PF, PF this, PF that. Let's stop saying those things. This is the first time of its kind that I'm witnessing type of politics being played by the New Dawn government and UPND party, like they are running an orphanage organization, like they are running Mother Teresa orphanage, where it's open for all. We've heard the president complain about PF and the system, and he's even warned them. What has he done about it? I've heard leaders, some of our leaders, ministers, complain, no, because of PF. You are in government, you are in power. How is it? Nawishiba bwanga yoli mwaume wilailanga obupupa pa bantu ifola abantu balipo wamfwa uli chipupa sana wote wakwata amano we chipupa we chigwa nkwata chili chaume tase ulekwata amano uli chipupa sana wote wakwata amano nachifaila tawakwata nakwa matando bepa fyache kumwenu uli chipupa we chisoso iwe nakwata ensambi yakunje befyo uleba noko na wiso nga chinoko chiri kwise chakuchiwebe bupuba wechinangwawe nakwebera kumunano na wiso obupuba uli chipuba techi mumfananiso nefa mulepukuta umuntu fe omwe wale mipukucha insala mumayanda yamipesha mwaya nga walileta efintu pafola nokumutumina wamutumina so naposta namutumina pakuti wakupereko yakabunga wechipuba we namusebana namusulwa. This is the end of your political career. Ndekwa fye chinko muli fipuba iwona ka ground tawakwata amano mulenya mulerapira ero mwalinya eimwe bene baleba kuli ba UPND ati mulenya mulerapira nimwe ofitsanguka tasefika teo ule kwatinesa mushakulanja suka ne mwana kashi stanyoko. Elo batata bashikilufya abayashi balandile ati ba UPND ma politicians ni ba under 5, specifically basata baloshe kuli bakateka baichicha ati is an under 5 politician. Ifile chitika nombopo tumwene okutena na kufula bakateka wesu balewamya ku kyalo is doing everything possible for the people in the country, for the citizens and those outside Zambia to see what he's doing. But he only has one big mistake. And that mistake is going to lead to the downfall of UPND. Teti mubuli abantu abale misapota mwambe kuba muna kwati fipuba, kwati mafi. It's not good. Iyi mistake yena ikawachita honti elo bakala aibukisha for the rest of their lives. Takwaba. Ababa SG futwalilandapo na kale fyoko but is not fit. The current SG is not fit to hold this position. He is not. Nga batupele mwali teta. Ichipaninga chali ya pamulu. Namba nga ikula. Patenga na ichitaguro. Not this man. Ababa imenda ini. I never used to hear of him nangwa time fya twali mu opposition ati nabachita kwechaso nango nabalanga pofu mwefirira ngati member omukalamba wa chipani nachita kwefi ine nshatalire ngumfu hapo. This is so disappointing. So disappointing. Aba alesambirira kwa mu politics kuli ifwe tito abafundako balefwa kwa lecture. We can lecture them. Bali nokufikira pala pa meeting balandana abantu bapokerera ma defectors. Elyo nomba pa last elyo baita ama leaders nga bamona ati pali ifiko palya bati banengi next time nga mulepekanya apa kufikilila intungulushi mulepekanya apa clean. Na bena balya abantu nga balipela response kwati iyi ine tusalile e ncende isuma kuno twikala ku myesu pantu ni ku mushi kuno. It's a newly created district. Tailakwata na infrastructure bwino bwino. Nga balita nabo respond privately not pa menso ya bantu. Elyo futi ifi bacitile kusebanya nomba icilonganino ca UPND ukucisebanya kubele abambi ama members aba ama defectors balefuma ku fipani ifyapusana pusana. Ili lyashi balilitwala ku fipani kulya bafumine ati aba twalefwaya ati tuleko ba chabe chabe fye bane natwikale. Ulo mushi mwembi akapita kuna PF akapite kulya akashalukushako ne ndalama. Mulenje pantu naba ba mu UPND na kale na kale bakalongolokamo bakabwelela ku PF bakaya join. Not if kwati fye mumfulo fye ku mufulo fye wine wine batola ule fye chipani. Wentungulushi nga achile cha musango uyo. Kwantata Lesa. Icipani ca basambilile ciba Mulenga. Nalilepo ku ku Mumbotuta ba Mulenga ba Steven. Ku Milenge twali na ba pastor twaileko ku crusade for 3 weeks. Nali co-speaker. Nati ba pastor kuti waya. Nga mulefwaya ukunwa amenshi aya twasenda manzi. Mufwile mwayaingila mukayanda mulya mwanwa mwabwe. Abantu balya tuleya mukushimikilako belamona ati nomba aba bene abanensu abakwatisha sana na masukulu aba ulebashita advise nabo ano nawishiwa tuleikala mu 21st century nani ushamonapo manzi and the like. Ubushiku bwakubalilapo baisula crusade bashimikila abantu diva. Second night baya na menshi ku pulpit. Abantu fye amenshi fye yalya yene balya. Bafulwa abantu mune. Ukufulilwa kumona ba member ba SDA. Ubushiku bwa chitatu afu ya bantu abaishirita bamoneke. Twaya kuma fact findings. Chinshi ati aba pastor benu benu fisungu. Alenu baleshimikira no tumenshi balenwa na shani abantu tabamona bwino kuno ni kumushi. Nati bashima pepo nalimye. Tachilesakamika pali ifyo ifya kwa leader. Tulelanda pa bantu abalipo. Tabalanda pa bantu bo tamulemona. Kulanda pa bantu abalipo. Bushe ifyo bulecita. Aya ma position bampera ya bu minister. Is it to insult people or to save the people? Because kumyebe chachine kuikelenge. Ilinga na yekala kuikelenge wala batatate chimaperevo. Tulina bachita di campaign ubu sana. Nakalaka lufumu bachita kwa tumwali babachula 170. No tuma grass kwa nika ponyax. Awe naye mkuya mkumino muntu pali chiki. Poverty hivi sana. Ma awo na muntu bwesha mwaere mwawerenski. Tata ni mwakaunda. Mulatware rwire bareta ntabira chiki. Competent ka bantu chiki kwa wana sopo ya kwa Trade Kings kwa wana na boom. Makamba. Bakamba buchushi bubi tusoti pambali otunono. Baumina pono muntu rubi pali sopo. Ero buse mukutubepa kwa chita tumfwa chikarubale nangu chikarunda. Turomfwa yama mwitubepa ko ifu. Bepeni ko bambi. Bamonta bali tumpire. So ko beba you are very stupid. That was personal. Number that soap was for the group. Chiki was for the group. Nombo muntu alanda moneni fitupere ba minister aba 400,000 abasenda na 1.5 sitting allowance moneni bakasenda na 750 gratuity moneni fwe batupera abakasenda ebo twavotere because ba Shikayombo these members of parliament are not your bosses, they are your servants. They need to bring best things to you. Nangu fye tulande fye ne chipingo chile misumisho kupere fintu fisuma. Give what the best. Give, gift should be paying you. Ichabu pechifure chile mikalipa. Nishina mupera gift. Nomba ya. Anyway, chibatu ikata chiwa chiranda palisopo. Abarumendo ababena Thomas bale chuloko. Kusanga fe chintu mu media nabo bachitana bena ripost. Baisanga mu bwafi. Aikaba. Mu New Dawn. New Dawn naikaba bakama ni mu New achani Dawn bwalicha. Anyway, Mwatashika Yombo. Tuli mu ma problems. Ba minister ke balieshako na chiki kaili tabakwata ukwa kufumya ama allowance. Kubasanga balepela ifisuma kubapela umulandu. Natumfwa no kumfwa akalimbusha. Natumfwa akalimbusha. Tuleumfwa kwa chumo mukalamba mukalamba. Baile fye mukumpapata alichita resign. Natumfwa akalimbusha. Tubakachinga ni batatara ngo bamayo bamo. Balichita resign kali muleba chinga ama trips. Muya mweka tuleumfwa kuli akalimbusha kuli ule chita resign. Yaba Thompson tapali wingasekeramo whatever happened. Kai mwalisha baso muno mu magroup twabo mwine mu magroups turaba mu magroup ayengi warasanga chipost uku watumwa mu parastu ukatuma no mwaba abashiye nakashingani bashushushu ngani ba OP mwamonene otherwise tapali wingasekeramo kuti umunangwe aleya kunjema kulya nokutarara oku abana bashale balechula. That was very bad. It's very sad. It's sad and it is affecting all of us because I can imagine even myself ukuba where my brother is. Now ushabe na Kayombo bali kung'anda watumwa uli kunse abana fintu tafili bwino balechula chula but watumwa futu waingira na munjema wawa wati watamanga ko waisako na kapakata. It's not good. Ndilya ine lo ilya ilifwaika fyo kuishita abolish ine ilya lo ilya I put the blame on ba PF. That's why na balya balilemba ba mudala mailo ba the Cuban balilemba ati mwale celebrate ba PF ero baishileleta ilya nani kana ilya ine ati cyber shan cyber crime ero baishilechita passing to law mwali celebratele balaka kwa ba UPND mwamune nombe fyambo kulachitika. And it's only applying kuli for my youths. Kubeni abafipangili abo mulomfofu batukana president. Chite kutukana you won't see them. Ala afe pamaseru palya mailo la baya for solidarity diva. But kumunensu kuli fofo finyerere fwe babomfyange mitanto. No yakora ku solidarity yakupatikisha n'abayirekora bena kuya kofe yakwe bachani. Batingani kuli polipoli munabo nama barasenda n'amaguza n'ama mattress you see. So ba youth ero turechita advocate for some laws, we should be careful, otherwise it's very sad. No one can be happy about it despite being of divergent views or different political parties rather. Sure baso mwavuka shani bonse pa block up Shikayombo for and the fishing kasane ifyo sana. I stand with you 100% boy. Cyber law, it was tailored ukweba tifining kefe ba opposition nomba mwabera lesa ba opposition bapita. Iyi cyber law still stands as a law yauli wonse tabula no opposition we ruling waimona. Then two ili lisambiriro ngana tumonako ichitinta ng'ombe kuraga solidarity ati yoto akuri ba Thompson Pili wamona te. But very few people abakwata omutima wa Chipani aba baroyo ebale ba committed kuya ngumona ko Thompson tatweshe wa mulamu fubekere n'abana. So ili lisambiriro kuri fo ba youth ukwewa ati where we are living we are more like in an animal farm where some animals are more equal than others. Aimona boy. Ine boy mkuchimona kwa ndina mona kwa ati ba youth mfufu akwata problem ba youth. Tura mukutukwa no kutukanina ukulwile ulubuli lwa bawishu aba nesu. But in return tapale fotisa mukusenda. Amona. Toa mutu wawawa. Mukukampenela ba wishi wa munandi ati bakekale bwino ine ndecula. So ine pa last ndaiblema ne mwine nekati ba youth we are being used as violence of tools mwamona. Nga fintu ulandile as you earlier stated that nga ni poli poli munabo nga twachimona na troli na matresi we apa ine ningufwa impepo pano ndi napatalala. But ndeumfwa ubunang'ani bwakulisha mashini ati njamba uku ndepembela ati ucheko 6 koloko ikwane nangu 7 koloko pabute kai inochita 6 koloko boy wachabe kuno kumbali ya charo kuno taburacha na mshwana uku ine korea taburacha olo ku east so mushita akweba ati nafore turanguruka ngafira baranguruka bapolipoli banabo but wesankusanga ati skeleton ile kusapota bagamba skeleton group but ngani umbi fe bachikatako fe awo nga mwachumfa media yonse na ku social ku social media na ku Facebook live page bambi nga nabema bambo okulanda pali bakantwa nicho pantu balasanda kuka something nomba akalanda kuli ifwe fwe babusu wamona tatukweta bakutulandilako tatupelapo abali bonse ka something tetwa live bebe echalo ati yo chite mulekeni iyo ine problem nasanga mu politics boy. Chishinka Bururu and Aaron Wabuka Shan. Even the few, we are just concentrating on how Thompson is doing in the cells. Yes, we are not thinking about the family. We are not thinking about the wife and the children. How are they surviving in his absence? So this should be a lesson to us all. Apa so filya fine mulelanda nga natumona solidarity kukambila ku bakalamba abakwata financial muscle, going there, looking for lawyers and other things. But these are people we protect day and night. We even insult each other over them. Nga twalandapo. But they give their own families ama $400,000. But we just go to protect. Twaikala na pampepo. It's very unfortunate. Ino twalapitilako akasuba tumumoneko mu guys. Umunensu. Chishinka bululu wandi. You can be a witch and unrealistic person. Ukuta celebrate ubuchushi bwa munobe. Umunobe ali munanika naba abengi barechulira mu ero wambo celebrate. No one can celebrate Thompson's predicament. These are things as youths we should be saying no, no to. Tulatota because if we're going to fisutinga twarambo kutota situation fin. A bad law is a bad law. Whether it is being formulated by UPND, other political parties that will come forth, it is a bad law. It will never cease to be a bad law. So not at you because we belong to the ruling party ngabapanga malozi ya mungulu tuletota achibala chusha abambia bali opposition. Uwo mungulu yobupuwa. We should know, we should say no to that. Because mairo mkaba ku opposition, what will happen? You face the same wrath. So it is very bad for our brother. I feel so bad. Ka Thompson Phiri kamuntu kandine. Tukuti twaumana lero twakumana twaumana twakumana nokukumana twasekako. Nangu tatukumene twatumishanya amafoni twalandalanda iyo boy twatubike polubuli na lumbi. Life goes on like that. Nothing personal. So it's very bad. These are laws that we should revisit. The way basafumyako iyi and defamation ya president. If if ma laws kofi fumya kofi. Because if that affects our youth. Umunyorera ndiranga nibeka beka ba mambala baba pamulu apa bala kumana n'abashita n'ama mattress ne fyakulya. I'm sure they even go to check on their families. Bamuno yo family yako ikeresha niwe uri mu sales. But never kuli usi ubalwire nkondo. That's why in a date kulwira politician na kuntanshi ulepikinya nomuchila uletowa na mabwe uletukana nefimasere pali politician. Date. One time twalipa site patazara house palia baisa pita balumendo kashinga ni wa intercity fya una wakolwesha katushoko bafumyoko mukutefya mungulu. I was with my children. I packed. So I was telling my eldest son at nkumbula na umwana uli omungulu ulya. So you should be careful with what you do. Be serious with what you want to achieve. Naumona abanenu balya ine kuti bambomfyapo ifya filya umwana aisa aseka ati, daddy you where can they even start from? Because they know the caliber of the father. They know I can't indulge in nonsense. They know I can't insult. They know I can't do any harm to my fellow human being. I would rather be insulted, be harmed. Otherwise, we should be so careful as youths. Abatulwila aba tababako nokuba abana babona abalala balina bali ano kuma UK mukunwa tea mukusambilila ifwe tuleposa amabwe nokutukishanya pwense fighting for them. They are just here to use us. Nga fyapo fwe balefwa ukuti achieve ninshi chapwa. General, ifi efyakwasukana amafoni fyakutumina tumina abantu amafoni tiefe tufileke iwe na ine twalifika ekufika oku kwine. If ba honorable ba president bamundubile nga kuti batushita address, ah, shida ulife bwino muntu wandi ekufika kulya kwine, ekufika kulya kwine twalifika iwe naye twalifika bali tuishi bano bani fichi tulefwa fimbi, ah, tuyalanda pano okulanda leka abo abalelanda ati no tabasuka amafoni fyabuka ifyo bo tabaishiba ifyo twalifika bali tuishiba kale iwe nani tabantuishiba bamundubile bali tuishiba ekufika kulya kwine. So muntu wandileke ifyakushita complain elo no afika nokufika pantu na young heroes ali kuishiba ekufika oko kwine muntu wandi n'amafoni calls awoleka okushitapo complain iwe ife bali tuishiba ekikulu ekikankala. Mwashibuka mwamona, even the Bible in Hosea 4 verse 6 says, "My people perish due to lack of knowledge." Ine shilandila ati balyafa umuntu umu nangu nga mwabelenga ifyo ndembele tapali na umuntu umo paliko na mashinapo paliko na andi paliko na nani. Ine nimyeba ama facts tabafwaya fye okulanda. Kabiyeni ku parliament kulya mwalishiba imwe ati balipanga team yaba members of parliament ebasayina amabondi y'abantu chalo chonse. Mwalishiba imwe mwalishiba ati nga waya ku parliament ku office kumi yabo kulya bamundubile mwalasanga echibokoshi muli ama letters musha ama letters muchibokoshi kuti yaba ama letters ya muntu umwe. Mwalishiba ni banga ababene ama ministers aba ama MPs eyo bakakapo bale abatuma batuma mushemu nga mwamona abantu bafuma palya mwamona bafuma pa mabondi imwe mumona kwati ati bali ama lawyers mule bamona na bena eba bafumisha pa bondi efe mumona. Because even when you can hire lawyers, some of us were hiring private lawyers for our cases. Even when you hire lawyers, lawyers will tell you, look for people to sign bond for you. Mleomfa. So we are telling you from experience. Even me, I did not know that that is what is happening in the background. I came to know just like you don't know, now you have come to know. But you go to parliament there, go and see Baliabena Francis Kapianga, go and see MP wa kuna nikani ku is it Nakonde. Go and see a lot of even ba MP beso abo mubepusha abo bakuna nikani kusakire. He's going to tell you that yes, this is a system that they've put in place. Bakalobo abo bene Bakalobo is one of them that goes to sign for people, but you never hear of him saying to aire mukusayinira oyu twafumye oyu no yo. Eh? So nga tamwishiwe kuipusha ta mwishe balisainako na kumbi ero mwaishiwa, because sometimes mwalaisa vem blog mwatalika ifintu kanshi tamukwete information echo muiblokera kuli information. It's not one person. I'm telling you that even Usakire member of parliament is part of that committee that are signing for people. And they are quiet. They've never gone to public to say this is what they're doing, this is how they're helping people, this is what... It's part of that team. You go and find out. Nga olwa copper belt na kupera ku example kabiyo wipishe ba MP bakusakire. Bala kweba tefyo tuchita zona ife alandile Max Chishinga. Kuli ifima bokosi kuna ifima letters mu office. And until the day you are shown wakulanga ati mone ife chitika nivi. That's when you believe and appreciate someone. Because even those that are some those that are close to him, some of them, they don't even know that that is what he's doing. Because no, they've never said the word. Do you know how many people Honorable Francis Kapianga from thing Muchinga province are signed for in terms of ama police bond and amashani? Nama leaders yenu ya mchipani aende. Eh? Na nguyu waku na konde. Do you know how many they've signed? So ngatamkwete data Kumfwako first ati kanshi efichitika mu background, because kwaba bambi ati baisa bakopwa nawe bapela na statement, "No, we are here, we are visiting," mwakuti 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 mwakuti, signing nothing, helping nothing, not even nango bread. Baya, as long as tube na bapanga political mileage, bakopesha na iwe, balanda ka video, balanda utumashiwi, baya ni chapwa palapeni, bakulabako, out of mind, out of sight. Shido, baby, kwata order, kwata order. You have just gotten my attention by saying iwe bali kuishiba na ine bali njishiba, so twalifika. So we posa kwa mano abo abalelanda ati tabasuka amafoni. If I were you, I would really get worried if anyone complained about my candidate like that. Just because something doesn't affect you doesn't mean that you can't speak for other people. You need to speak for other people because you need that man to be president of the PF party and also the president of this nation. So now, if people are complaining, then you people who are surrounding him are okay because he picks your cause. Then I will take a back row and ask myself, does he deserve to be president? Does he deserve to head this nation? You understand? So you need to get worried when people complain about him not picking cause. Of course, there would be reasons why he won't pick certain cause and everything else, but it shouldn't be like every time people are complaining. You understand? He chose to be a leader. And so, since he chose to be a leader, he should also be ready to listen. He should be ready to listen. Because apata pali tapali he's not yet the president of the party. So nga baba president of the party, what are you telling us? You understand? Well, I just thought I should throw that to you. Otherwise, it's not something that you can even clap about to say ifwe balitwishiba, so ifwe twalifika. No, whatever context you're looking at it or you're using to say that, awe, it's not right for a leader to be like that. Everything when we were in ruling, the people that are surrounding President Lungu ebale balufya abantu abali sana kuli bena mupepi ebale balufya. Do you want us to start saying that about our next leader? No, we don't. We need our next leader to be friendly, to be welcoming everybody and listening to everyone. Open door policy is what we need. Kwata order. I'm actually Team Dr. Chitalu Chilufya, Team Panado. Ashanda, you don't have to be selective. There are a lot of people that want, he has to show leadership. You see, there's no way that there are a lot of people, organizations. These complaints, they come from a Natuma akaka voice note nakasenda mwisa katwishemo kachivomu nachivako busy swero nabwela omumu mwati friend of Mausampa banani mwene ba ground kukaba obusheko mwali mu 2015 tatwamimweneko tatwashibe n'abavotele Mausampa kasawo kuti mwalandako abena GBM bakambwiriwe babepesha bakambwiri tabayimininepo olo GBM tayimininepo takwati GBM. GBM waletele fya mamatresi apa kulalala abantu balisalile kale ECL Edgar Chagwa Lungu takuli abalungu abo bayiminine nankwe yali fye kuti declare kuti balungu n'abawina chapo abantu bayimishe fya maboko mu Mulungushi Conference nokuba iwe tawalimo nichi nokumfuka tawumfwika nomba ifyo lera ndati nalachitoba ubale first utobe itole lyobe itole nga lyatobeka elo ingatoba echipani cha Patriotic Front tekubuka fye mutu lwati na ndiye chitoba ndiye chitoba nembwa shile kumfwa ati ground ala chitoba ivo abo abo bale kumfwila bo ichitaba kwete amano pantu uli mwaiche fe kapuchuchu isaka fe kembo kelembea. Uwabula ne ncito. Kasako aubako niwe provincial chairman, aubako lo district chairman, or constituency chairman, or ward chairman. At least twalanda kwa tulepangako ichongo. Iwe uli kabulubulu fye. Akabulubulu kada kalepanga fye. Imfumu ile kalepanga mulinso. Kalepanga ichongo. E iwe. So abantu abashikwete amano kuti bamumva ati ba ground banaona wala PF. Ukambila na pisa. Epo ukambila ni pisa. That's why abantu balevovera mbogola akutamba. Ala mwaiche chimbwa afwile ntangalala. Ukesalila. Kumunu kukalepa panshi pakako. Mama ibukisha kuti kwakaputa kwali ng'anga ishalefwayo kuriginisha ma elections kupitira mu buloshi abena kaputa baima abakumwenda na nsapato abamwakalaba muchansa kufilawe kukateshi kukatai kukatwatwa kumutundu kumikose kukampinda kuchitipa kumupundu kukashikishi kuchibota baima abamwakasongole kwamukupa kukapasha bati tulevotera UPND tukamona umusebo wa manenekela mama leke kwasuka leke okuya kufyalo fyaba bulaya kafukame we munandi kainde mfimbulako omusalula pa mubili mfimbulako omusalula pangilako fye omusebo kwa kaputa kwa mututuma kwalambwe chomba mwe bantu bakwa Lesa ne kalumba ne ushaba mu palamenti mwe bena lwapula imeni muncha sapoti mwilala nine kalumba kwati naba mu palamenti ukulalilila kwa lupiya ndelo kuli bachifu puta bachifu mununga. You know, comrades, I have a question that I always asking myself when I'm at home, alone, quietly. Then I was saying many politicians, when a certain political party form government, the outgoing party remain mute and loses popularity easily. But right now, when I take a look of PF, they are gaining popularity in a daily basis, day in, day out. You know, then UPND government, they have tried by all means to intimidate them. As more they are intimidating them, that's how they are getting much popularity than before. Go to Muchinga province, go to Copper Belt, go to Lusaka, go to even near Chilanga, just go to Chilanga, Kafue, in the northwestern. They cannot just voice out because many they are beneficiaries. Go to eastern, even just nearby at Mazabuka there. You know, something will click in your mind that indeed PF was as 1,000. Namwisho mwe bana bakwa Lesa. Iyi Zambia tuleyangashya nangu Zambia muleyangashya. You know, some of us mwalitupata, mwalitupingira, mwalitenkose, mwateo tuliba, mwateo bulimbo, but tugondwe. Tukeka twafe nshita yakwa mwatwikatisha ku lufyengo lwenu. But yo vowed findre muleyangalako. Lekeni ndande kupali findre. Uyu findre muletobere fintu. Findre mwamusendera ama passport. Findre mwamusendere ndalama. Ibukisheni ero imwe mwalegonga abantu ero mwe mwali bawasha washa. Mwibukishe ero imwe mwalegonga ekyalo. Findre talirapo shimaini ndalama. Tapaba shimaini wafuna depression mwamfu. Findre oyo mulechitire efyo bamunyina ne bamwana mayo bamwana tata Vaudon shakuchulire ndalama. Elo Vaudon aishibika the whole Africa. Every president in Africa, including your Awo twabuka bana kulumira. Say grandma, how are you? Ba mule muleterako red onion chaka. Aisa mukumona kwati ubuteko bulipo bwena buli perfect, awe takwaba. Ama mistakes epo yali. Epo yali ama mistakes. Abantu bantu fye na bena ba politician tekwebati abantu nga baba ba minister ninshi teti bapange ama mistakes. Tekwebati umuntu nga aba president ninshi teti apange mistake. Hmm? President kuti afwaya ne fintu fileendela mu nshila yakwe but abantu abali kunshi uku teti wishibe ifyo balecita. Hmm? So eh, ifyo nkashi yandi ba Helena mune muletelako red onion chaka aisa muna kwati abalipo bali perfect sana ma bangeli awe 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 ba politician ngemo mwine mwalandila hmm? Nalimona ba posta po fimo ba Kelvin pano finshi ba postite Charity waba tagingine. Chaka tapaba bakesa mukubweruluka bonse abena Bowman Chaka tapali nefyo engacita as long as president ewalefwa ukubomba na bena ninshi efyo alefwaya. That's why tilemulondolola kuti uyu muntu aishile bukawalala. Atamba ukuiba indalama kuli Chiluba yaiba kuika mu banki yake. So mushininkishe apa pene kuti aleiba indalama. Tenda kwa benging'a iyabe indalama aya benging'a yakwe indalama yafula. Eko abombele ni kwisa. Apa aleshupa wanankwe kuti ati corruption before e mwine wa corruption. Muyenera kushininkisha ico cine kuti te taalipo pa kuti ati ateke umuntu iyo. Alipo pa kwibila umuntu waikala nankwe. Neba wakwe kuti amulila te teti alanshane nankwe no mu ng'anda teti aingilemo iyo. Kawalala teti mwikale na kawalala pantu nga mulelanda na kawalala nga mwati kawalala ninshi mwamutuka. Imwe bene ndimwe musunga wa kawalala te president yo ni kawalala ndimwe mulesunga kawalala. Mailo nga asungwa kawalala bakapaya kawalala ndimwe mwamwipaya. Pantu imwe muleshininkisha ukutemwa ukawalala. So uyo ni kawalala imwe ndimwe naimwe muli akawalala. Tamulipo pakutungulushiwa kuti kuti mwatungulula abantu iyo. Imwe mulipo pakuipaya kuti ishina lyenu limfwike pa calo. Imwe olo mufyale umwana mumusambilishe isukulu inga asambilila inga aishiba kuti amushingilila kuti kuti asange ukawalala wakwe kuti kuti aya iwe abone ukawalala futi kuchilamo. So uyo ni kawalala te wakuvotera na mailo iyo. Ndiwe ndiwe unampasa ukawalala nda nikateka wako isi tatilemufwaya iyo. Taingilepo olo ku ku parliament kuti aingila mu parliament alelanda mu parliament aishilefe ku sukulu nokuyaikala pa upresident tapali nango chimwe chaishiwa cha mu government imwe ndimwe mulemupala kuti akhale president wanu pantu naimwe tamusambilile chilisuma sana kuti akushupeni pantu imwe ndimwe amupelele fyonse ifi. Inga mwalekana mwasumina umuntu uwali uwali mu parliament kuti twamwipusha mipusho ya mu parliament nomba uyu teti tumwipushe fya mu parliament pantu taishibamo iyo. Tulepapa sana imwe mulemutungulula nankwe muntu kawalala. So naishiba fye kuti imwe ukawalala muli nao ore kuti tasanga umukashi wenu aita uwerewere naimwe mulefifwaya pantu tatwakalande elyashi pali evye pantu naimwe mulecita ivo fine. Balefwaya kuipaisha ground ti ground ati nkapwishe PF mailo yonse ndikatoba kansi ivo basoapo imilila batume umwaice taishiba nango naye umwaice wakaena ni chinduza teti aishibe kuti aba bantu balenshitisha so akafwile pa nothing takasangepo olo motoka yakuendelamo inga asangako chimbayambaya filyako nomba apa alefwila fe ya Adamu yoenda na makasa ah, uyu ni chiluwo chiluwa chiluwo chaiminina fye pa sanga. Tapali nangu cimo ico cikamwikatapo pantu nico pusa. Felix Mutati 9 nchachabe chabe nchipuba epo chaikata 2 days so ma government yonse chalishwisha yonse kufuma kuli Kaunda mpaka kufika pali uyu ine chimpaisha cha cha charo Felix Mutati ni wa fake aikata na MMD tati nalimo kuti aikala president uyo aachita ma accident arefu akapati kakwe kaufi e pakuisaingira mu UPND na ukawalala wakwe nomba akumana kawalala na kawalala oro umwana wani wakumpolokoso ni kawalala aikala na kawalala munankwe so chonse icho mwareta ati mwalisha mwalisha muntu usuma sana inga mwarepokako kuri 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 kambwiri kambwiri fi yako kambwiri alemvwikisha very experience kambwiri imwe nikisi tapari. Mwashukeni bonse mwe bali muli fola twaisa oluchelo mukwipushana elikulabilapo efishere ba politician uyu mupashi mukwete uwakubomfya abantu mwasha mwabadampinga mulela yafye ubipile uyu mupashi ubi moneni elo tuba mu opposition tulanda ukutila iseni tulwishe ichi chipani nga chafumapo bonse tukalachita benefit nomba uyu mupashi mwakwata ba politician wakulasangula abena Zambia nge mitanto lilya mwakwela pa mutenge mwaikila mwafuma pa mutanto lilya bamivotela mwaisala na mawindo mwambo kwenda mumayakoni tefisuma ilyo tuba mu opposition mulanda ati tukalalila chapamo tukambila pamo. Baicho wajilamirako watwalandandisha bushefe twalelila muli ifi alabali wakuleka fye uyu muntu uyu tabalati. Last naumfwa uluse tabamwishiba polipoli ba sister bandi politician efyaba naifwe twalelila balasi mwamba okulailwa mweka mweka balemituma mukulwa mukutukishanya mweka mweka bena bali nakufipepe fya buchi. Politician efyo baba nkashi yandi shipa shipa nkashi yandi shipa ifwe abesu limo balebomfyako noluse baumfwako baafwako nomba bakwati awe katulishi mwandi shipa nkashi yandi bapolipoli efyo baba tebakubelivamo kubasapota timwe abasapota but noti wabikamo na amaka yonse awe bali alisatulinganya bonse kusatulinganya wakuleka vibali alilanda at work after work no tantameni nomba sister wandi bapolipoli efo baba tamwabeshiba awe naifo twalelila balizi twalelila pakanti lwaijapa alekaba a politician batino kuti with or without you nalingile okupita nishina mumusapote omuntu a politician balitumba nalimitumina ati mwise munsapote mwola befo baleyasuka mu PF mwilalaba naimwe nalimebela ati mwise munsapote no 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 don't threaten me. Pesa nami namyebela ati mwise munsapote constituency kumwandi who told you no with or without you nalingile okupita politician polipoli naikata naye yakoli na VX ile yaise new awe sister sorry mwandi sorry babali balisatulinganya bonsepo naumfwila bwino bamulinganya mwe balisatulinganya bonse. Nkaili ofo yaba baba fe kwati ni shadow kupalya baba fe kwati ni shadow olo ifintu file chitika cause mwalisa monolo Mangufuli. Aletumako abantu bakwe some meetings. Kwaliba ama meetings where wingayako as a head of state. Nayambi where you can just send your delegation. Walatuma fye delegation yobe. Nomba ba boss yonse balaya. Takuli nefyo mu calo ca bashi Promised Land yalikosa buseko. Washibuka shani? Takuli muntu wandi, twalipya, twikalila ku maka ya kwa Lesa eyatusunga. Taulabwela ku Jondolo ati Uncle Buseko is saying hi. Say good morning, Uncle. Ah, basoko baleciteshe basoko mwalesunda mwali mu toilet olo ili mwalelanda naifwe mwali mu toilet olo mwali mwisa kali mwalishiba foni olo bamailo nofo baishilenye echisushi tulelanda tulelanda baisanye echisushi mwamona kaili ofo yaba ama ukwati ofo ndechita pano mwalaisa dabu ati ama surrounding phone ulengela mwachita ulemfola pamene nalaisa nalanye echisushi mwalaisa sanga ati fyalamfwika ku bantu kaili nga mulelanda mwachita avoid toilet mwachita avoid shani wachita avoid limbi limbi uletu sorry yeah. Banamira mwabuka shani aho nimbuka mwachonje na bakumafamu kufumya matabe mpepo naye inchito obubi lero aho kwenda ndefuna okubwekera lero nga nalapwisha bwangu mwacho wandite chupape ba GBM na Kenisha Sibanda muri ubu buteko obwatwale baba meeting aya baba special naye akuti ati VP wa chipanta isangwako but kusanga fena bateka beka beka nga bakuta sideline umuntu umo bwaba kuti wafireka chamune kwati uleita sacrifice apa bulo mulanda yalikosa muri batata tafiri bwino ni constitution fye abachingira otherwise nga kuya nga baya kale nabapele nifye balanda tatamfye abakulu bamene abaitamfye tafiri bwino umuntu ukufuna mu government house anomba mung'anda kwamu kumwakwe afiweme mwaicho wanje gawali baleka bapwisha temu epakuti ababemba balesumina mulomo too much mulomo too much mwaicho wandi ba GBM balanda twale bama meeting yakwe bati emoti bakwita mu baikala fye beka beka n'ama members bakwenda ku same region obviously nomba bamuna fye okuta onshakwanisha okuta pretend kamfireke. Au mwalilanda nanomba nasuka nayumfana pa news mwe ati awe tabalekele tabachite design balife pali ivi Pakuti chifike ku news nishi awo amang'wing'we yalisa pa ground chachine tula mwatumine mwe nokukuka mung'anda balanda fati kanjile limo kulaba omfwe echifukushi kubomba okubombela government eko but nobuntu fye bwa buntu nabwepo bwabo bena nabena kuti bafolwe efintu nga tafileenda bwino. Kwali banakulu bantu tendapo tabeshibe nefilechitika katwishi bamusokotwale nabo nababe bati batwale receipt mpo bachitile deposit mpya baepele shani statement mu parliament umu napo nga ni lero balapela katwishi pali 65 million ndefwa njitambe njikonke bwino efo balalondolola kuchila nkumbula pano alembepo obufi ninjishiba mukalambo wanu nweni kapu ya tea ocheni shuga munweni kapu ya tea twaba mukusansanta muli bashi promise nalamitumina ku phone kumati mukulu balilandila ati ikataneni ikataneni nomba tamulefe okuikatana balilandile bachiti mukulu so shilekeni ababemba n'omulomo wabo bale bachita efifini bale banyokola nomba bonse balalila lero pakuti bamaye bafike kuli iyo awe ni chikulu chachitika ni chikulu mukalamba wandi awe tukalala umfwako mamuli 2 years kwabo okulwa nishikale yamba problem pantu namukutamfya bakajoba pamenso pala tapawe bamoneke kwati tabatemene banakulu bantu nali batemwa ine mwe Mwashibukeni manamirako mwashibukeni mapongoshi bandi awo mubuntu fye nokosa balikosa chanda alikosa. Pantu ngo mwine ulelandila, umukulu kuti aeba ati awe fikapita fikapita, nomba nga wamona fyanyanyangila fyaikalilila, awe ufwile waisuka umutwe. Ine po mwene fye ati tapali ubumi bwine nine ni pa kukuuka, ngo mwine ulandila cinkukile calimo. Awe nawasha fimo ifintu cawama waitalushako ukwisaisanga muli kokoloko kokolo, wasaisanga icifupa cilekonkonsha mu meno abalile umunofu taubeshibe. Naine kuti naicita iyi, I think nokushipa balishipa twingi bamona. Hmm? Kaili ati bayama wa ba mzee balya ba chief balya ati tababafwaya nangu panono ni mangufwe ngufwe twaumfwako uku. Kwaba fye ati akaya lilali akaya lilali nomba limo cawama wasungako umweo wamba ukwenda. Waya ifyo fine wamukumona inkoko walamona amakanga. Wakopola abate balesale kusunga ulelya. Ba Davis Mwila bafwile baya ku chilapilo whether bapepa ku Pente or bapepa ku UCZ or bapepa ku SDA. Ba Davis Mwila bafwile baya ku chilapilo banachimwa bafwile baya ku chilapilo. Katolika kwaliba icilapilo waya ichefya wayebelele imembu alomfwa Lesa alasuka. For sure this man has brought us to I don't know how I can describe this government. I don't know. But Davis Mwila must go ku chilapilo. Ba IPS these days mulefuma ukuba bita ninshi yachitika eh? Ninshi yachitika namulufya direction namuponya mira ninshi bamwila balaila ku chilapilo mm? Muse musonsobolepo fye bamwila ku chilapilo mu central committee bamwila te baleikalamo beka fye mwatemwa ku blame bamwila bu 14 sana mu ma politics mula mu central committee bonse mo bali abantu abalesala abantu bakwe bati bamwila bakwete fye shiwi linga limo ba president emo bali ama members of the central committee na bambi emo bali bushe ni bamwila beka baponesha echipani ngaba ministers governance te bamwila beka elo naisa muna kwatema secretary general mpaka i secretary general ekala na ba president so secretary general ngachita issue statement ni chef ba president balelanda kabili So na baimenda bene aba blame baimenda chimona kubafyenga because my instructions if mwale blame bamwila mu PF yo bamwile baponesha PF baponesha eba aliko kuma adoption eba ikele mu central committee beka awe mwalikela abantu abengi sana mu central committee mule baleka fe bamwila fact nokusunga echipani limbi balisungile nokusunga because nga bali abantu ababi balungu nga bali batamfishi bale saving nako bakateka echimona baimenda yo baimenda bapanga careless statement awe ma SG president kumpokolola ifyo president alande ifya kuchita Nashibeka tension ba government shabeka tension ushigwisa na mkweba abantu ati no your view wasn't resigned kumulangisha vyati uyo ali ukwalebomba Okay, UPND is the worst government upon afyalilwa na manapo serious. These are the worst guys in government. Ilelo ba politician tapali fe nende bamuna fe bonse nga wafika mu office wambuko la muna tiwe ba PS aba e ba DPS aba wadawe Africa tuwaseba Africa tuwasebana eyo impundu shipona kuba shishiyo kuti ni mpundu because nga kwali kumona urwapula ukutisha kwa member of parliament ukuyako northern Muchinga Eastern Province uko kuti kuliko na elo kopa belt mwafula uko baproshe kwa location system ya abantu efya abantu bafwaya ineni ngaya senda ndi minister okuya putura sopo wa kuputura tajiri na sena tumafuta tu tajiri tulaba putura ati mpere abantu na soti ya mabo minister ineka mbafe ni njimini na fye na ati au kangwamye chipani cha UP Badoko nachinomba namumfwa ya ma voice note ya bakalumba ati bonse abafwa ba politician atopo na ma politics yapwilile ati UPND naibola alaninseka. Umufyashi lelo ulwa afunya aya ma voice note bacifunisha uko kumbi ku blog apa baba UPND apo pa Interfora. Acho abene abafwa balikumana ebali ba politician apa ino nshita tamwaba ama politicians mu Zambia ala ninseka batata nabakalipa ububi tabeshile bwino bakalumba apa po baleendela apa. Elyo babekatila kuli mama na mutale na lumanga umuntu wabo aya pa indefinite leave awe nachibakalipa mfweni kototuma voice note uto. Morning, Mac. Good morning, Marcus. This is Arthur. Oh, Arthur, morning. Long time. Morning. I'm okay, and how are you? I'm okay. How is DC Talk? DC Talk is fine, and they're not knowing about Serenge. Serenge, we are doing fine. Despite Tulechula very peacefully, Serenge. Ah, that's good if you're suffering. Thank you. Ah, greetings goes to prominent Chungu. Lasiame, I greet you guys. In my envelope, I have my list. Eyo nkwete nsendere ine mu envelope myanji. Apa nomba chiletulanga okutira we are in a dictatorship government. Emo tuli. Omo tulemona fyo omuntu fyo mwine naikala. Imwe bamfwiti imwe mamfwiti mamfwiti kapena ni fwiti munatenga kuti nyanga imwe nakuipa mitima kwanu so kuli mafamazi ndimwe mfwiti ngati simuziva ndimwe mamfwiti umfwiti mukasiye elo musiye musiye umfwiti ngati simusiya umfwiti 2026 tizakusiyisani umfwiti wanu na mitima zoipa zamene muli nazo ulemba nolemba nakuponya pa mphepo mongo wamiza vaupuva wizi wa 6 kwacha nchaniwo 6 kwacha nchani kushanga usakulile ufake munkhwala uyambe kuteula umenye manje uyambe kuvichaya vichoke iwo kamba 6 kwacha ucelebrate na meno wachenza na meno mongo unalimapo unalimapo iwe unalimapo iwe what is 6 kwacha vaupuva Bakamba de baikete imano omwamba ero ali pakaoshi. Imagine namayo wefumo achisa bali balalika panshi nokubapoka amafoni abalechita capture baimano omwamba tababasendele bwino bonse abali pakaoshi bamba okupunda bali mubali ama neighbors, we want change, we want change, we want change. Abalechita capture abantu bali bapoka amafoni bamba nokubaposa mu maseozi. Aimwe muleya muli mulodi yakuya. Abamo politics kutwala fo umuntu niwo ni enemy wobe mu politics elo lemwe bati akateka kwama tawakateke tawakapite oh foyaba ni language yaba politics ile teko bati lishiba le defishinka awe ma politics elo nga tawukosele kuti bakuchita intimidate walekela lako te abana. Nobert boy ni ndeke y'abana niyo indeke y'abana niyo aho kwali ubwafya obukalamba tatwalandeko mayo twakulatambako fya ma helicopter Utanda, what are you doing? What are you doing? Hmm? Okay. All right. Aye opena ewishwe mukalamba wandi ewishibe aye opena wayile ndekeyo basanga UPND. Achikuli na imbi balefumya ku South Africa oko yafumine pa Zimbabwe bali yasenda kashinga ni ba DEC nga ni ba ACC so kuli mbyo balafumya ku South Africa naye naye alayisa kuno twakulalolera twakula umfwako. Tekubatinya bululu wani tekubatinya tubebe fishinka how to live in opposition. Opposition teyakusenda n'amawala. Chiyoko iwe wilatubelesha chibereshi icho na iwe. Nabengila pa chani mu nshila nshi? Tiyoko, efyo waishibapo ifyo kulanda iwe. Ni webo spokesperson pakuti ulelanda ifyo. Tiyoko iwe wilatubelesha DK pano pa fola. Nabengila pa chani mu nshila nshi? Bengile pa chani chalo chobe. Iwe niwe wabalilapo kuteka mu Zambia. Iwe na iwe chibeleshi icho na iwe. Atase. Olo kubelesha kuti wabelesha abantu abali kuwaya. Muntu uli kuwaya finshi ali? What benefit can you get from umuntu uli kuwaya? O basula abantu. Ma electorates bali musula. Aleikala fye mu chalo umulandu wakwe bati mu Zambia ni sharp. Fwe nifwe abali mu mnembenembe nomba abali mu power, people in power. You should get closer to people in power. Chaka aladabwisha abantu abo ati twilababelesha nomba nangu kubelesha kuti waambila pesa muntu kuti waambila pesa ukubelesha umuntu ali kuwaya achili ale nasinga ama injuries yakulusa takabwekelepo eh? Ifwe nifwe tulebabika mu system to ifyo bekala kwe opposition nifi. How to treat what a broken heart is this and that. Chapwa no kumyeba kumyumfwisha bwino you never come back in power. Yalipwa lyashi nomba ati twilababelesha. Yeah, awe mwanti PF comrades. Bashife abantu balanda ati mwalikwata sana amano nomba imwe chimwachita justify police brutality nefyalecita abantu babamba ifya wrong. So do you think ifine balecita sister wesu bonse ba PF ifwe twalefisuminisha ai nangu bonse abatemenwe ifyabupuba ifwe nangu makuinterview banabo bene tatwaleumfwanapo na bene twale bachita denounce na bena chairman pano. Ngibonga ntamwakwata record find it from pa Facebook opo fyaba twalechita denounce ifi fyabupuba ifi. Mama B inede twalenda na ba former head of state Chela abale musenda nibi ba Emmanuel Mwamba babengisha fye nchito katwishile nchito ya namba 1 babengishile kuli ba ECAO kumuchinjisha amano e balengele safulu bafuna chifukushi ajoina na party imbi ajoina na UPND twaleba nankwe namiposta notuma foto onishituli nankwe na ba ECAO nabo bene bamudala ba Emmanuel Mwamba nishituli bangu nomuposa kwa mano kumudampinga nangu mpaka ntiri wa Japan yonse nalilande balisika pa bali mpata nokumpata ba Emmanuel Mwamba funale bachimwalile ngo omuntu wa ku UPND kanshi na nikula kuine kwa ile kwatira nanko blessing ya ifine mwalanda. It's true. Mpepo yasangire whereby fyale chitikoko elo ba Emmanuel Mwamba basangirapo pakawoshi. Abantu abekala mushi baliyamba okupera slogan we want change, we want change. Is this the Zambia that the president Hakainde Hichilema said no, I'm going to rule accordingly rule of law, whereby police are using force when apprehending someone whom you can just say no, just follow us, we question you, and then yaisasangwa ati umuntu kumwimya kwati katwishi nokumuposa mu motoka. So abantu balekopa bala balekopa amafoni manje futi after fyaisa bapoka amafoni yali ayene bali bapoka kwali na mayo wefumo ewasungireko ka clip kakaena atayali bwino. Efo yali pakawoshi bala bena ba pakawoshi and then futi bale basamfisha motoka nabekalako pakapuna so amakiya ali mu ignition. So efe balefu aba police uli omwaiche uli afuta manje babachita nani uli omwaiche since alishiwepo bekala ba Emmanuel Mwamba balefu ati atwale nani kane motoka yabo ilya uli omwaiche bali ya munyongotola naye no mukoshi ba police nga motoka yamene ogwira ni achani. Eh? Umwaice ulya wine walesamfya motoka. Alefwaya manje abutukile pa ng'anda eba abakashi manje ati motoka nanikane bamundala manje babasenda apa kuli ba polisi. Ba polisi efyo bamunyongotola umukoshi ulya umwaice wakaena bapoka na nani? Bapoka na makii ya motoka. Eh, efo yali. So abantu balekopa ama videos kwati limbi yakamoneka ama video. Nkayamona. According fye ngefyo balelanda manje uko twali ba madam babo balelanda ati video ko video ya so na so na so na so na so na so. So nayo teti tuchite nani ati kweletiza ama issues ya chalo yo nayo lishilu yo alipena DK yo nayo. Forgery ya shani yo ini. Forgery ya shani. Ah. Ama twalimona politics tamwaishiwa ni mwa ba president mulumbira pa mutundu just because you are a tonga. Eh. So iwe DK iwe tetulande nobelia sana iwe. Eh. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.